إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، диналъул вацал, нилъер уже моцӀги хадуги буго, уже кӀиго моцӀ гӀайбатила. ГӀаламазул рукӀа-рахъиялъул, берцинаб хъулукъалъул, гьелда хурхарал вагӀзаби гьарулел ругес нахъ. Берцинаб хъулукъалда гъоркь бачӀого, диналъул вацал, сурараб, мекъаб, нежелательный пример гӀадамазеги лъималазеги бихьизабун бугутӀи. Цо нухалъги бицун букӀана гьеб. Гьоркьоса абичӀо рес гьечӀо. Жакъаги бихьиялъ абулеб буго. Машгидалъул кӀалтӀа, мадрасалъул кӀалтӀа, школалъул кӀалтӀа годекӀани, лъималазе бихьулеб бакӀалда, лъимал аскӀоги рачӀулеб бакӀалда, лъималаз пример босулеб бакӀалда мекъаб гӀамал гьабизе бегьула, диналъул вацал. Гьеб мекъаб гӀамалалъул дуца гьабуралъуги, гьел лъималазе бихьун, гьел лъималазе бихьизаб примералъул двойной мунагь буго. Бищун мекъаб гӀамал буго, диналъул вацал, гьабсагӀаталъ бугеб, жигиги тезеги кӀоларго, бахӀарзас нагъ тола так-то. БахӀарзазе щиб гӀайиб бугеб тезе? Тамахьа цӀай. Цо гӀаги чиясда гьикъанани, цо гӀаги чиясда гьикъанани, жиндир вас, гӀун вачӀулев вас, гьеб кӀалдиб сигарет ккун, кӀал рукъу вайизе бокьулеб бугищ абунани, гӀадамас абизе бучӀо бокьулеб бугила. Бокьулеб бугил абулев чи ахӀмакъилан абуна гьесда. ГьедигӀан дуй дур васасе бокьулареб жо, в первую очередь, дус дуйго гьабизеги бегьуларе, щай дур дуз асмалъул васас, например, оцеб дур васасги, хадур мувихьулел чиназги. ГьедигӀан дуй бокьулареб жо дур васасул букӀизе, дуц гъоб цогиясул васасе бихьизабулеб мехалъ, гьеб мехалъ щиб кколелъул? Диналъул вацал, гьединаб жоялда тӀад рекъезе бегьуларо гӀадамал. Гьеб жо буго гӀамма бала. Лъабго гӀамма балагьилан. Гьелда данде рагъизе ккола кинавниги чи. Дица гьабула бихьанани, цо бахъун чӀас абизе ккола гьабугеян. Дус гьеб дида абизе абичӀ, мун тӀадги рекъон сихӀгидин чӀараб мехалъ, дур вас вачӀунев вукӀана машгидалъ, школалъ, ина вачӀунев нухасехъе, гъосе бихьула сигарет цӀала, гъос пример босу гъосул. Щай гъос пример босан, диналъул вацал? Дур молчаливый согласие сабаблъун босана. Дуца тӀамун букӀаран, гьабахъе лъималги рачӀун, мун цӀан гур чӀвазе, дур рукъуга сигарет цӀан вачӀун. Дус гъоб абула букӀаран, дица гъоб дуца гъоб сигарет цӀазе бугичӀо. Дур васас гъоб мекъаб гӀамал боси, дурги гӀайиб буго уже. Гьеб жо гьечӀо, диналъул вацал, личный жо. Гьеб жо буго общественный жо. Общественный порядок нарушать гьаби. Сигарет цӀалес байбихьула, диналъул вацал, анаша цӀалиги, анаша цӀалес байбихьула, диналъул, наркотик гьабиги, гьелъас байбихьула гьекъелги, хутӀа тарабги гьенис букӀула кинаб жо. Нужер рагӀизго рагӀани вообще-го. Гьеб цо къанагӀатаб, вообще къанагӀатаб жо буго, сигарет цӀаларав чияс анаша цӀали. Жо къанагӀатаб жо буго. Тамахьоги цӀачӀого, анаша цӀаз байбихьи чияс жо буго вообще къанагӀатаб жо. Щай гъов гъанкъула гъоб анаша цӀаланани. Гъоб цӀалан жан ургьи гъоб хъубаб гъоб воздухги, гъоб хӀокелги жани, гъоб кӀуй жани босун руна кӀус ккола гъосул гьугӀрул. Гъолъасе къуват гьаб цӀаз кканани. Гьанчи щиб хаб, диналъул вацал? Гьеб анаша цӀаядги нух балъул чагӀи кколо чӀи гьеб сигарет цӀа, гьелъие пример босул чагӀи, гьелъие пример бихьизабул чагӀи. Эх, диналъул вацал, цӀан гури чӀолочӀи цо чияс, гьабун гури чӀолочӀи цо вас. Жиндиего гьабе ва цоги гӀадамазе зарал гьечӀеб къайда. ГӀадамаз зарал гьабуна, диналъул вацал. Дуеги бугьун мунагь, дуц бихьизабураб мунагь, гъолъеги мунагь бу. Гьагъа дуца бихьизе бихьун, берцинги бихьун, цо лъимер байбихьана сигарет, гьеб лъимер сигарет тезегӀанги, гьеб лъимер цогиязда бихьизаб лъимералъулги мунагь бачӀила, бачӀила буго чӀего, чӀечӀого. ГьедигӀан мунагьазги, гьедигӀан хӀинкъуларищ нилъ? Нилъер гьедигӀан мунагьал камунищ, цогиязги гьабунги нилъее байчӀунани? Нилъецго гьабураб нилъер цӀикӀкӀунищ мунагьал? Цогиязда бихьизабун гъозги гьабизе гьабунги нилъер мунагьал райчӀунани? Яги чи вукӀиз ккела къиямасеб къоялъги, гьеб дур мунагьаздаса кӀал гьикъадги божуларев вукӀиз ккола чи. Божулев чи ватана, чияс мекъаб пример бихьизе рес гьечӀо. Щай, гьес гьабураб жо мунагь жиндие бакӀилаб буго. Гьелъул, диналъул вацал, жакъа тема. Бихьараб жо бихьараб мехалъ бицинчӀонани, хадуб кӀочол див. Хадуб биц активно букӀуларо уже. Жакъа буго, диналъул вацал, Аллагьасе гӀоло гӀадамалги, гӀадамазулго рокьи-хинлъиги гьаби, Аллагьасе гӀоло бугеб рокьиялъулги, Аллагьасе гӀоло бугеб ццин бахъиялъулги тема. Щивав чияс хӀисаб гьабе, диналъул вацал, жив виххунщиналъги, жиндир ццин бахъунщиналъги, чан нухалъа жив Аллагьасе гӀоло ццин бахъулеб жиндир, чан нухалъа жиндир личный жолъун ццин бахъула жиндир. Аллагьасул диналда, Аллагьас гьабураб, лъелъураб гӀорхъаби рахиялда, гьелъул ревностьги бергьун, дай жиндир ццин бахъула, яги жиндирго касаться гьабураб жоялда жиндир ццин бахъула, гӀемер хӀисаб ккола чияс. Гьелдасан бичӀчӀула чи кигӀанда жив диналъ ракӀ бухӀарав чи вугев. ЖинтӀаго ракӀ бухӀарав, диналъ ракӀ бухӀарав чи. Аллагьас Къуръаналда абулеб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا». Нуж Аллагьасул Къуръаналдаги, аварагасул суннаталдаги, Аллагьасул диналда сверухъ чӀун, гьеб ккун тӀад щулаго чӀайила нуж, «ولا تفرقوا», нуж ракӀалъугила, рикьиги рикьугила. «واذكروا», нужда ракӀалда щвайила, «نعمة الله», Аллагьасул нигӀмат нужда щвараб, «عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم». Нуж рукӀадал тушбабилъун ислам бачӀинегӀан. Гьаб основной букӀана, диналъул вацал, Авсги Хазражгилан кӀиго къабила кӀудияб. Аварагасул замана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьел чагӀи рукӀана, щиб цо жо ккани, цоцалъ рагъулелги, цоцалъ чӀвалелги, гьедин цоцалъ тушманлъи чагӀи рукӀана гьел. Гьаб гьезие хасаб, а цогидал бусурбабазе гӀаммаб аят. «فألف بين قلوبكم», Аллагьас нужер ракӀал данде гьарунила, «فأصبحتم بنعمته إخوانا», Аллагьасул нигӀматалдалъун нужги лъугьанила вацаллъун, тушбаби рукӀарал. «وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها». Нужги рукӀидалгойила, жужахӀалъул кӀкӀалани ккез гъура рагӀалкьги ран. Аллагьас гьеб мехалъ нуж хвасар гьанунда. Щайха рукӀана, диналъул вацал? Кинги рукӀана гьел дуниял жужахӀалъул кӀалтӀайни разе ран гьел. Гьезухъ щиб букӀана, диналъул вацал, хутӀараб жужахӀалъан ккезе? Исламалъги райчӀого, исламги босичӀого хой хутӀун бан. Хой гӀемералъ холел жо щвела гӀадамал. Буквально щуго минут гӀоло чиясе хвезе. Цо лъалхъе лахӀзат гӀоло чиясе хвезе. Гьелеб лахӀзат букӀана жо хутӀараб жо. Нилъееги хутӀараб, диналъул вацал, жужахӀалъул кӀкӀалани даимаб жужахӀалъан ккезе хутӀараб. Нилъ Аллагьас бусурманлъун исламалда рижун ругичӀани. Исламалъ нилъ гьарун, диналъул вацал, цоцалъ вацаллъун. Исламалъ гьарун нилъ вацаллъун цоцалъ. Гьединаб нигӀмат нилъер ракӀилъ батичӀони, диналъул вацал, диналъул вацалзухъ гьеб рокьи-хинлъиги, гьеб нигӀматги, гьеб рокьи-хинлъи, гьеб хӀеренлъиги, гьеб чувство, гьеб нигӀмат нилъер батичӀонани, гӀалимзабаз абун, гьев вугин исламалъул нигӀмат гушачӀев чи. Исламалъул нигӀматалдасан тӀоцебе Аллагьас рикӀкӀун буго нуж цоцал вацал гьарураллъун, цоцал рокьулел, цоцал вацал гьарураллъун, гьеб нигӀмат бугин нужее исламалдалъун тӀоцебе Аллагьас кьураб. «كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون». Гьедин баян гьарулила Аллагьас, рихьизарулила нужеда жиндир мугӀжизатал, хьул бугила нужеда, гьелдалъун нуж тӀоритӀилилан. Щиб мугӀжизат бугеб, диналъул вацал? Буквально шагьадат битӀана чияс, жужахӀалъан ккола чи хвасарлъан. БатӀияб гьитӀас кӀудияб мугӀжизат букӀулев чиясул. ГьитӀас букӀунеб мугӀжизат букӀулев чиясул. Гьеб шагьадат битӀичӀони чи жужахӀалъан ккезегӀан. Абадияб жужахӀалъан. Шагьадат авараг вачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, динги малъана, босана дин, чи хвасарлъана гьелдасан. «والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض». Иман лъурал гӀадамалги, иман лъурал бихьиналги руччаби гьел ругила, диналъул вацал, цоцазда рокьулелги, цоцазе квербакъизе кколелги чагӀи. ТӀоцебе, диналъул вацал, гьединаб рокьи-хинлъи нилъер букӀизе кколеблъи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабун нилъеда лъи пример. Щиб лехамун Аллагьас нилъеда Къуръаналъ жаниб аварагасул бицун: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم». ХӀакълъунго нужехъ вачӀанила авараг нужерго нафсаздасан. Ай, малаик вайчӀо, жин вайчӀо, гӀадан, инсан вачӀа нилъ кквана. «عزيز عليه», цӀакъ жиндие захӀмалъулев, «ما عنتم», нужее кколеб зарал, диналъ жан букӀа, дуниялалъ жан букӀа, нужее кколеб зарал цӀакъ кутакалъ жиндие захӀмалъулев. Гьедин нилъеда буго. «حريص», цӀакъ кутакалъ яхӀ бахъулев жинца нилъее лъикӀлъи щвезе. Ва гьединго нилъер лъикӀлъиялда тӀуритӀизеги, гьединго нилъеде цӀакъ кутакалъ рихулев нилъее квешлъи щвезеги, гьединго цӀакъ яхӀ бахъулев жинца гьеб квешлъиялдаса нахъ чӀвазеги. «بالمؤمنين رءوف رحيم». Хасго батӀаго муъминзабазда цӀакъ квеш гурхӀулев, цӀакъ кутакалда гурхӀел гурхӀулев. Гьаб аварагас нилъее бихьизабун пример, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго Аллагьас абулеб буго Къуръаналъ жаниб, аварагасулги, аварагасда цадахъ рукӀарал асхӀабазулги букӀараб мисал. «محمد رسول الله», саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вугила гьев Аллагьасул илчи витӀарав. «والذين معه», гьел гӀадамалги гьесда аскӀор ругел, гьесда цадахъ ругел, «أشداء على الكفار رحماء بينهم». ЦӀакъ кутакал чёрствый, гучал, жодор кьвари бихьизабулел, жодор бахӀарчилъи бихьизабулел кафурзабазда данде. Кафурзабазда данде. Бусурбабазда данде гурехъ. «رحماء بينهم», цӀакъ цоцалъ гурхӀел бугел, цӀакъ цоцалъ рокьулел, жалго бугеб мехалъ. Ай, жо бусурбабазда гурехъ. Нилъер кинабихъ, диналъул вацал, мисал. Цо диналъул вацас цо мекъа, цо взгляд нилъеда гьабунани, уже мун вагъарун, уже мун хӀадур вукӀула гьев чи, примерно, гьев чи инвалид гьавизеги, гьев чи вухизеги, гьев чи кьабизеги, дутас бажараб жо гьабизеги. Гьебищ бугеб дур исламалдаги бусурбазда бугеб рокьил бухӀи? Гьебищ бугеб дур бусурбаби рокьи? Бусурбабазда данде ккараб мах масъала букӀун, диналъул вацал, сабру гьабуре, сабру гьабурелъул кири нилъее букӀулеб. Гьаб кинабниги жо гьеб бакӀалда жаниб бакӀлъи буго бусурбабазда гьоркьоб бугеб мах бугеб. Кафурзабазда данде гьабе гьеб гӀамал. Гъо реччаге дудухъ мекъаб балагьи багьайзе. Гъо реччаге, гъоз реччаге мун кин тавизеги. Гъоз реччаге, диналъул вацал, хӀаму гӀадин кажаналъги ригӀел хӀалтӀун цинги гӀарацги кьечӀого рукъу ритӀизе гъов реччаге. Гьикъун кӀалго, бицун жо хабалго, гьел реччаге, гьезда данде рахъе. Гьениб кканани хвай, диналъул вацал, щай, мун дурго имуществоялъе гӀоло хванани, мун Аллагьас, мун дуе алжан буго. Дурго имуществоялъе, дурго честалъе хварав чи алжан буго чияс. Гьениб беччаге, диналъул вацал, гьениб ботӀрого гӀодов къулзарун рачӀуге гьеб мехалъ. Гьеб мехалъ цинги гьаниб бусурбабазда гъоркь рукъор росо ччараб мехалъ, гьадин хьвадго цинги рорхун цинги грудго, борхун бетӀерго, жал цинги Аллагьасдасго хӀинкъулел, жал киналниги гӀадамаздаса жал хӀинкъуларила. Гъуба бихьизабе, диналъул вацал, капурзабазда данде, гьединаб нужер кьвариги, гьединаб нужер бажариги ккараб мехалъ. Амма диналъул вацалса абе, диналъул вацал, кигӀан мун хӀалкӀолев ватаниги, кигӀан мун бажарулев ватаниги, кигӀан мун рухӀ бев ватаниги, пулан, Мун ай, гьукъу. Дуе ккоге дица мун тун вугил, дутӀас дун хӀинкъун. Мун бусурман вукӀиялъ вугил мун дидас хвасарлъарав. Жив Аллагьасул, дун Аллагьасул хӀинкъул бусурман чиясда унтизабизе, гьесул ракӀ хвезабизе, гьелъул гӀоло мун тун вугил ай рукъин абиз ккола чиясда. Гьеле гьеб бакӀа жан вуго чи бахӀарчи, гьеле гьединаб терпение гьабиз кӀвананиха, гьединаб сабру гьабиз кӀванани, гьеб бакӀа дугьев чи бахӀарчи. Унго-унго исламалъул бахӀарчи гьев чи вуго. Исламалъул гъалбацӀ гьев вуго. Гьеле гьединав чи, на самом деле, ккараб мехалъ капурзабазда гъалбацӀанде тӀаги кӀанцӀула, жинда къварараб къоги борхула. Рукъу къвакъвадунцин, къвадицинги бетӀер гӀодоб къозун рукӀизе гьеб бусурбабазул хасият гьечӀо. Гьеле гьеб бакӀа къварав бахӀарчилъи. Гьеб бусурманчиясул мегӀер беке, яги гьесул чанагъ беке, гьесда хъубал рагӀи аби, гьесул ракӀ хвезаби, гьеб букӀа бахӀарчилъи, диналъул вацал. Гьеб букӀа бахӀарчилъи. Гьеб цӀакъ кутакаб чияс жиндир чӀухӀи, такаббур загьир гьаби. Нилъее лъал, диналъул вацал, мискъала заррагӀанаб чӀухӀи гӀутӀилъулев чи алжаналъ махӀ бекьулев чи. Гьединго цо-цо гӀадамал руго, диналъул вацал, чамали бусурбабазда хӀалтӀанила жал, божилъи хун бугила. Жалила капурзабазда хӀалтӀани гьезул гӀемерго честный бугила абулел рагӀаби гьедин гӀадамал руго. Аллагьас щиб абулеб гьезда? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, я гьал иман лъурал гӀадамал, لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Нужеца ккогейила, диналъул вацал, христианалги, жугьутӀалги ва гьединго цогидал капурзабиги нужер рокьулел, рокьа-хинлъи гьабулел, цоцазда квер бакъулел, гьединал нужер гьалмагъзабилъун ккогейила нужеца гьел. بعضهم أولياء بعض. Гьел ругел цоцазе квер бакъулел, цоцазе рокьулел. Нилъее гьелъул бихьулеб гьечӀо, диналъул вацал. Жакъа христианалги ягьудалги цадахъги рекъон, исламалда дандин рукӀине гьелъул бихьулареб, бокьараб цо дагьаб исламалда хӀачизе лъалеб жо буго. Щай руго, щай гурелъул Аллагьас абулеб буго Къуръаналда, гьел руго цоцазе квер бакъулел, цоцазе рокьулел ругел гьел. Хотя нилъеца христианазе гьабураб жо щиб, диналъул вацал? ЖугьутӀаз христиан гъозул гӀакъидат рекъон, христианазул Аллагь чӀвана, гъозие Аллагь хун вугилан хӀисаб гьабуна. Гъозул гӀакъидат рекъон, гъозул хараб гӀакъидат рекъон. Гьеб чагӀаз гьечӀо, жугьутӀаз гьечӀо тесад вачӀищ ва гьезул гӀакъидат рекъон. مع ذلك, вместе с этим, гьез цоцазда кварбаги бакъула, гьезул цоцазда рокьиги рокьула, цоцазда цадахъги рукӀула гьел бусурбабазда данде. Щай Аллагьас амру гьел цоцалъ рокьулел ругилан, нилъ рокьулел гьечӀила гьел. Нилъеца гъозие гьабураб жо щиб? Нилъеца абураб жо буго гьев Аллагь вукӀинчӀила гьев. Гьевги аварагас, Аллагьасул авараг вукӀана, но дин босизе витӀарав. Гьеб буго нилъеца абулеб жо. Гьеб жо сабаблъун гьел нилъер аварагасда божуларо, МухӀаммад аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, признавать гьаруларо, нилъги мекъаб дин тун рикӀкӀуна. ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Щив чи вугони жиндие гьел рокьарав, гьезие квер бакъун, гьелде рокьун, гьел тӀаса рищун бусурбабаздасан, فإنه منهم. Гьев вугила гьездасан. Гьелъул магӀна буго, диналъул вацал, гьел рахъараб бакӀалдаса вахъизе вугев къиямасеб къоялъ, гьел ккараб бакӀ ккезеги вугев. Гьел руго гьесие рокьарал чагӀи. المرء مع من أحب. Аварагасул хӀадис васан. Инсан къиямасеб къоялъ щив жинде вокьулев вокьулев чи сахъ вукӀизе вуго. Гьев алжана жан ватан алжана жан, гьев жужахӀалъ жан ватан жужахӀалъ жан. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ХӀакълъунго Аллагьас тӀуритӀуларила зулмучагӀи. Зулмуги рекъарал, зулмуги билълъанхъизабулел, жидерго нафсазеги гӀадамазе зулму гьабулел чагӀи Аллагь тӀуритӀуларила. Гьединго гьединал чагӀазда абулеб буго, диналъул вацал, гьезие лъазезе, бихьизе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. Гьел жугьутӀалги, гьел христианалгила нужедасан разилъуларила, диналъул вацал. КигӀан нилъее гьел рокьаниги, кигӀан нилъеца гьезие къваригӀараб жо гьабунани, кигӀан нилъеца гьезие угажат гьабунаниги, гьезие нилъ рокьуларила, حتى تتبع ملتهم, нилъеца нилъер динги рехун, Гьезул миллаталда, гьезул дин нахъе лъикӀлъиза. Гьедин гьезие къваригӀедал нилъеда нахъе лъизе, гьезда абила: «قل إن هدى الله هو الهدى». ХӀакълъунго тӀуритӀелги, битӀараб хӀакъаб динги гьеб бугила Аллагьасул тӀуритӀел. «ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم». Аварагасда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебе аварагасда, хадуб нилъедаги гьеб буго. Гьезда нахъ вилълъана гьезул агьваазда, гьезул агьваа рукӀулел, гьезул гьаваялда нахъ рилълъукӀулел, гьезул дин гьечӀелъул. Гьезул хвезабураб, жидер тӀад жубараб, ургъараб жо бугел, лъа гьавайилан бугел гьезул. Гьел жидер гьаваялъе дин гӀибадат гьабулел чагӀи. Гьелда нахъ рилълъанани, بعد الذي جاءك من العلم, Аллагьас нилъехъ гьадигӀан гӀелмуги кьун, гьадигӀан нилъеда аварагги витӀун, суннатги бачӀун, гьаб кинабниги динги малъун хадуб, ما لك من الله من ولي ولا نصير. Гьеб мехалъ аварагасда абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебе, хадуб нилъедаги. Гьедин нилъ гьелда хадур рилълъанани, гьедин нилъ гьелги нилъее рокьанани, Аллагьасдасан нилъ цӀунилел чи, Аллагьасда дандехъ нилъее квер бекъулев чи вукӀинчӀила къиямасеб къоялъ. Гьелъ Аллагьас нилъее гьеб мехалъ гӀазабги, жазаги гьабизе, Аллагьас цӀунаги гьединал нилъ рукӀиналдасан. عن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Анас асхӀабас бицараб хӀадис буго, аварагас абуна: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Лъабго сифат бугила, гьеб лъабго сифат гьесулъ бугонани, иманалъул гьугӀинлъи щварав чи вугила гьев. ТӀоцебе: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. ТӀоцебе Аллагьги, Аллагьасул аварагги нилъее вокьизе ккей, рокьарал рукӀин гьев гуреб цоги щибгӀаги жоялдасан, эбел-инсудасан, нилъер руччабаздасан, нилъер гьимаздасан, лъидасаниги. ТӀоцебе Аллагьги Аллагьасул аварагги вокьизе ккун ватӀе. Щай нилъер эбел-инсудасаги нилъер цӀикӀкӀун ракӀ бухӀулеб бугодалха Аллагьги аварагги. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Цо инсанасе инсанги вокьи, Аллагьасе гӀоло гурони гьесиеги вокьичӀого. Аллагьасе гӀоло вокьарав. وأن يكره أن يعود في الكفر, гьев чиясеги рихизеги кколила жив бусурманав вукӀун хадуб куфруялда вуссизе, كما يكره أن يقذف في النار, цӀадалъ жан рехиз кигӀан бокьуларев чиясе, гьедин рихараб иш ккола чиясе куфруги, куфруялъ жив ккейги. Гьелъ, диналъул вацал, цо чиясда абун мехалъ, ле, пулан, гьединал рагӀи абизе бегьуларо. Гьел рагӀабаз куфруялъ вачул чи, гьеб жоялъ ширкалъ вачул чи, гьеб жоялъ абураб мехалъ, чи хӀинкъизе ккола, сородизе ккола чи. Щай, вачи-вачи мун цӀадалъ жани гьаллуби, цӀадалъ жани мун рехизе ккураб мехалъ, ккозе ккун валин, хӀекӀезабураб мехалъ, дур бохтазул щиб букӀун положение? Бохтазул нафс ккола кӀолараб мехалъ, хӀинкъи, гьеле гьедин хӀинкъизе ккола мун. Жакъа, диналъул вацал, Аллагьгун батӀияв чиясда ахӀи бай, Аллагьгун батӀияв чиясда мугъчӀвай гьаби, гьездаса квербакъи тӀалаб гьаби. Гьеб жо ширкалъул гӀамал бугин абулаги, ахӀулаги гӀадамал рие мехалъ, стараться гьабуларго щиб гьамунги таъвилги гьабун, толкованиеги гьабун, щиб бачунги цо жоги бачун, гъоб истигъаса течӀого бугес. Гьединищ мун хӀинкъулев вугев куфралъ ккелалдасаги ширкалда ккелалдасан? Гьеб истигъаса гьеб къойда гьабизе кколеб жойищ бугеб? Аллагьгун батӀияв чиясда ахӀи базе кколеб жойищ бугеб, дигӀан? Гьеб пример бихьизабунищ метле асхӀабзабаз? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, имамзабаз гьеб пример бихьизабунищ метле? Гьеб жо гьабизе бегьуларилан абидал, щиб бачунги гьелъие цо-цо мисалаги рачун, цо-цо гӀамалги рачун, гьеб жо ширк гьечӀил, цинги гьеб унго-унго ихласат букӀизе кколел гьечӀониги ширкалъ кколарилан. Э, пулан, дуца гьеб малъараб мехалъ гӀадамазда, гъо щибаб ахӀадасул ихлас гьищ бигъу, кинги бугеб муцӀихъалищ бугесо? Обычный чияс абунани Аллагьгун батӀияв чиясда ахӀи базе бегьулилан, гьев чияс ракӀалде ккола гьав чияс кумек гьабизе гурилан. Э, диналъул вацал, гьединал жал, бидгӀиял масъалаби, ширкалъ кколел, куфралъ кколел масъалаби, цо дагьаб махӀ бачӀараб мехалъ, диналъул вацал, рехун тез ккола, дурагӀан къас ккола гьездаса. ЦӀайдасан хӀинкъизе ккола чи. ХӀинкъичӀони, диналъул вацал, цӀай лъиблъесехъе нилъ лъикӀаб мехалъ, нилъ бухӀи щол, щучӀо букӀуларо. Гьединго нилъ куфралъ, ширкалъ гьадиям лъиблъесехъе инареб мехалъ, нилъ гьанир къачӀо хутӀуларо. ДурагӀан къас ккола нилъ гьезда. Аби Гьурайрас бицараб хӀадис, радияллагьу тагӀала гӀангьу, къала Расулуллагьи саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам: «Инналлагьа тагӀала якъулу явмал къиямати», Къиямасеб къоялъ Аллагьас абизе бугила: «Айнал мутахӀаббуна бижалали?» Кирела гъол жиндие гӀоло, жиндир кӀодолъиялъе гӀоло цоцазе рокьарал чагӀи кирайила? «Ал-явма узиллугьум фи зилли явма ла зилла илла зилли». Жакъа дица гьел рагӀадад жан ккезе ругила, рагӀадад, рагӀдукь ккезе ругила гьел, жиндир гурун тӀокӀаб рагӀду, Аллагьасул гӀаршалъ рагӀду гьечӀеб замана. Цогидал гӀадамал къиямас гъоб хӀисаб-суал байбихьизан, гӀетӀулъги, бакъулъги, рухӀула рукӀизе мехалъ, гьал рагӀдукь ругез ру, хӀисаб-суал байзегӀан. Цоги хӀадис цӀализе гьечӀо, вацал. عن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аварагас абула: «إن من عباد الله», хӀакълъунго Аллагьасул лагъзадердасан ругила, диналъул вацал, «ناسا», гӀадамал, «ما هم بأنبياء ولا شهداء», гьел гьечӀила аварагзабилъунги гьечӀила гьел, шагьидзабиги гьечӀила гьел. «يغبطهم الأنبياء والشهداء بمكانهم من الله». Гьел гӀадамазул Аллагьасда цебе гьезул бугеб даража бихьараб мехалъ, гьеб даража шагьидзабазулги аварагзабазулги хӀатта кколъизе бугилалъа. قالوا: يا رسول الله، فتخبرنا من هم؟ Щал гьединал гӀадамал, бициларищ нилъеда, щал гьел гӀадамал ругел? قال, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «هم», гьел гӀадамал ругила, «قوم تحابوا بروح الله على غير أرحام بينهم». Гьел ругила жал цоцалазе рокьарал, жиндир Къуръаналъе гӀоло, жиндир диналъе гӀоло, тӀокӀаб жо гӀиллаги гьечӀого. Жидеда гъоркьо рахӀму, ай рахӀму абун, вообще, рахӀмудул бетӀергьанаб гӀагарлъиги гьечӀого. Къараба гӀагарлъиги гьечӀого, кӀири гӀагарлъиги гьечӀого, буквально чияр чи. Чияр чи Аллагьасул диналъе гӀоло. Гьеб пуланав чи Аллагьасул диналъ нахъ вилълъунги, гьес суннат ккунги бихьидал, гьес хӀарамаб жо гьабулечӀоги бихьидал, гьев Аллагьас нухда хӀалтӀи гьесул бихьидал, гьеб жо гьелъул гӀолого тӀокӀаб жо гьечӀого гьев чи вокьарав жинди. Гьелъул гӀоло рокьарал данкарал чагӀи. «ولا أموال يتعاطونها». Цоцазда жидеда гьабулеб бизнес, я цоцазда кьолеб садакъа-хайратги гьечӀо гьезул. КӀири. «فوالله إن وجوههم لنور». ХӀакълъунго гьезул куцазда бугила нур, «وإنهم على نور», гьел ругила нуралда, «ولا يخافون», гьел хӀинкъизеги гьечӀила, «إذا خاف الناس», гӀадамал жал хӀинкъараб мехалъ, «ولا يحزنون إذا حزن الناس», гӀадамал пашмалъараб мехалъ пашмалъизеги гьечӀила. وقرأ هذه الآية, Аллагь, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аят цӀаланила цинги: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Кинги ха рукӀизе, диналъул вацал, хӀинкъун, квегӀисадаг бачӀила къадар хъвараб гӀамал, кванарисада бачӀила кагътал. БитӀун даккела дур масъала, хӀисаб-суал мекъи даккела, гьадин хӀинкъун, гьадин пашманлъун, ракӀ къварилъун, кӀанцӀиз бакӀ тӀагӀун гӀадамал ругеб мехалъ, гьел гӀадамазе абсолютно хӀинкъи бугедичӀила. Аллагьасе ракӀил жани, Аллагьасда разилъиги, жал хвасарлъиги илгьамги гьабун, гьел гьедин кутакалда рукӀизе ругила борхун бетӀерго гьеб къоялъ. عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас бицараб хӀадис буго, аварагас абуна, قال: «من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان». Щив чи вугониги жиндие Аллагьас гӀоло вокьарав, Аллагьас гӀоло жиндие ццинги бахъарав, Аллагьас гӀоло жиндие цо пуланав чиясе жоги кьурав, гьединго Аллагьас гӀоло кьечӀогоги тарав. Щай? Дуца гьеб кьураб жоги босун гьев чи гьекъезеги, анаша цӀализеги, сигар цӀализеги ине ватанани, гьеб гьелъул чи кьечӀо тарав, мун Аллагьасда хӀинкъи сабаблъун. Щай? Гьес гьабураб гъоцӀул зарал дуеги гьесул щвел букӀел. Гьедин дуца кьечӀоги тарав. Гьев чи вугила, диналъул вацал, فقد استكمل الإيمان, хӀакълъунго жиндир иман камиллъарав чи. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.